Ciao amorino, sei felice amore? Che sei al sicuro? Ciao amore, bello, buonanotte amore, fa la pastina amore, bravo, bravo amore, bello bimbo, è al sicuro lui, l'ha capito, vero piccolino? Ma forse pure meno di quattro mesi, sempre di tre mesi, piccolino, piccolino, amorino, bello piccolino, lui fa la pasta, amore, sa di essere al sicuro ora amore, piccolino inizia la meraviglia, non più l'ha il pericolo e la strada, amorino, è finita la paura amore, bravo tesoro, fa la pastina, bravo piccolino, fa la nena, fa la nena amore, bravo amore, bravo tesoro, piccolo bello lui, piccolo bellissimo, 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 quanto è bello, è amore, vero? Che sei bello, è bello bello, bravo amore, bravo, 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 bravo piccolino, bravo Bravo bimbo, bravo bimbo, bravo bimbo, bello lui, che bello questo lettino, non l'ho mai avuto, un lettino così bello, è vero amore, quanti fusa? Bravo tesorino, bravo amore, ciao domani, ciao bimbo, bimbo ciao, ciao amore, ciao, è felice lui, è felice, ciao, ciao amore, ciao